Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, drug suspect na naaresto sa anti-illegal drug bypass operation sa Garchitorena, Camarines Sur. Person of interest sa pagkakagadaan kang 11 anyos na daragita sa nasabing banwaan. Magtugang, arestado sa anti-illegal drug operation sa siyudad kang Naga. 408,000 pesos na kantidad din shabu na recover sa duwang suspect sa barangay Triangulo, siyudad kang Naga. Higit sa pag-ibig the musical, suportado kang DepEd. Diyos marhay na hapon, ako si Mart Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatud barata. Sarong anti-illegal drug bypass operation ang pinagkondusir kan Camarines Sur Police Provincial Office sa barangay Tamiawon, Garchitorena, Camarines Sur, kung sain sarong persona ang naaresto. Ang naaresto iyuman subuot ang person of interest sa panggagadan sa sarong 11 anyos na aking babae. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. 6.1 grams subuot din shabu na nagkakantidad 41,000 pesos ang na-recover ka mga otoridad sa suspect na si Robert Lopez sa ginibong anti-drug operation sa barangay Tamiawon, Garchitorena, Camarines Sur, kasubagong aga. Ang anti-illegal drug operation na ini ang pinanginutan ka mga operatiba hali sa Camarines Sur Police Provincial Office asin Garchitorena Municipal Police Station. Dun sa bypass operation na tinandak natin kaninang umaga has resulted to the arrest of Robert Lopez alias Vertig and confiscated more or less 6.1 grams suspected shabu, estimated value of 41,000. Apwera kang aatubangon na kaso sa pagbalgar sa Republic Act 9165, si Robert mansubot ang person of interest sa panglulugos asin panggagadan sa 11 anyos na aking babae sa nasabing barangay. Ito si Robert Lopez, ang tinitignan natin person of interest, pero maghahagila pa kami ng more evidence sa mga witnesses, circumstantial evidence. Kasi hinihintay pa namin yung result ng forensic laboratory. Sa presente pagbalgar sa Republic Act 9165, ang aatubago na kaso kang suspect asin pwedeng madagdagan nin rape with homicide depende subod sa mga ebidensyang makakalap ka mga otoridad. Kung wasok ng ang pinayang case natin is RD 9165. At pag napatunayan, as the result of forensic laboratory, pwede natin i-elevate yung case ni itong 11 years old. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, dakula ang pagtubod ni Police Captain John Michael Milraflor, Chief of Police kan Garchitorena, Camarines Sur, nahali sa probinsya kan Catanduanes. Tinambak o mainland kan Garchitorena, Camarines Sur ang iligal na drogang pinagpapabakal kan suspek na si Robert sa mga residentes kan barangay Tamiawon kan nasabing banwaan. Kinukonsiderar man ining street level individual. Dun sa bypass operation na tinandak natin kaninang umaga has resulted to the arrest of Robert Lopez alias Vertig and confiscated more or less 6.1 grams suspected shabu, estimated value of 41,000. Padago sa mga bareta, nakaguno nin positibong reaksyon si Police Senior Master Sergeant Toby Bongon, tagapagtaram kan Naga City Police Office asin opisyal kan Parent Teachers Association ang ginibong pagsundo sa mga estudyante kan Camarines Sur National High School sa paagi kan bihikulo kan lokal na gobyerno kan Naga. Susog sa opisyal, dakulang tabang ini sa mga estudyante na makatipid sa pamasahe asin seguridad sa mga nagpupuruli urog na ngunyan na banggi. Sa panuga nila na magiging safe ang pagpuli, lalong-lalo na kan mga estudyanteng nag-uling banggi kan Camarines Sur National High School, nagagamito na ko yan, shuttle vehicle, shuttle service. Nailing ko mismo personally kasubanggi, mga alas 7 pasado, pagruluwas kan si mga senior high school kan Camarines Sur National High School, annex sa Liboton, igosindang megaphone, inaapulan si mga estudyanteng mga taga Mabulo,
As in, ito pang aagihan kan way pasiring sa Mabulo na magrulunad na naman para sa libreng sakay. Nakakauma na apwera ka itong nakalibre na, nakatipid na ang mga magurang, ang mga estudyante sa pamasahe. Nasisiguro tang sa part kan pulis, bilang pulis, nakakaugma na maaraman ta na ang mga aking ini na medyo may distansya from the school to their residence na maulit sinda sa indang mga harong na salbado. Sa iba pang bareta, Department of Education Naga nagpaabot nin pag-umaw asin pasasalamat sa Siklab Lingkod Bicol sa tabang na itatao sa sarong eskwelahan sa syudad sa paagikan higit sa pag-ibig the musical. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa media presentation kang higit sa pag-ibig the musical, nagkaigwaning signing kang Memorandum of Understanding sa pag-ultanan ni Dami Sarbong Rodriguez kang Siklab Lingkod Bicol. Dr. Susan Culiano kang DepEd Naga asan ang principal kang Leon Q. Mercado High School na si Ma'am Baby Ruby Laurente. Susog ki DepEd Superintendent Ma'am Susan Culiano, nakasusog sa programa kang DepEd ang paghanap ni dakol na partner na sila makakatuwang sa mga programang pinagtutulod. Ang Leon Q. Mercado High School ang matatawan ni modernong library hali sa nasabing musical, kaya sobra man ang pasasalamat ni Principal Baby Ruby Laurente. Tatlo po ito. Number one, nagmatch ang kanilang corporate social responsibility sa kung anong meron kaming programa sa Learning Recovery Program ng DepEd. So, in a nutshell, we would like to engage as many partners as possible who have stake in our plans and programs. And nung nag-appear si Sir Bong doon sa opisina, introducing itong library in a box, and there's already an identified school for that, hindi pwedeng hindi humindi ang DepEd. Kasi anyone, anything na makakatulong po, welcome sa amin. And that's why nagmamatch kami sa advocacy. Nilinaw man ni Mr. Bong Rodriguez kang Siklab Lingkod Bicol na buhay ang teatro sa Laog kang Naga. Alagad kay puan buhayon ang suporta kang publiko sa teatro. So far, ang Ugwami Sangunyan na library, ito pong typical library sa sarong eskwelahan. But with this project, so magiging na din po kaming advance. Sa salamaton pong maray po sa kay Sir Bong, in partnership po sa Learner Corporation, sa Siklab Lingkod Bicol, and of course sa group initiatives for better opportunities. Ang higit sa pag-ibig the musical ang madadalan sa Universidad de Santa Isabel Auditorium sa February 25, 2024. During that play, baka pwedeng dalhin sa Naga and ma-inspire pa natin. By the way, let me just make this very strong clarification. This is not to say po na hindi buhay ang teatro sa Naga. Buhay ang teatro sa Naga. Ang binubuhay po namin yung support ng public sa teatro. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ang higit sa pag-ibig, the musical ang nagtutukar subuot kang issue sa climate change, rapid urbanization asin kung paano ini pinagsisimbagan kan mga nag-i-star sa sarong komunidad asin kung ano man ang kasimbagan kan mga leader kan sarong lugar. Tigtatakil man digdi ang issues kang climate change, tapos ang rapid urbanization, tas kung paano ini piga-address kan community, kan mga tao sa laog kan community, buda kan mga tao sa luwas man kan community, aro kan mga policy makers, no, aro kan mga government units and institutions. Sa pagbabalik kang Newsbreak, suspect sa pagpabakal ng illegal na droga sa Garchetoren, Camarines Sur, person of interest man sa pagkagadad kan 11 anyos na aking babae, iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media. TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, 4 million pesos sa naantagamang pondo kan lokal na gobyerno kan Naga para sa palarong panlunsod. Susug kay DepEd Superintendent Dr. Susan Collano, 20 million pesos subuot ang orihinal nindan proposal, alagad na ihuros ini sa 4 million pesos. Pinag-asigurar man subuot sindakan lokal na gobyerno kan Naga na tatabangan sa kakulangan in pondo. 4 million sana actually. Yung sa 20 plus million may ang na-approve lang duman sa resolution dahil bigbarang abang-abaga siya sa mga eligible items. 4 million lang. Actually namurumundo kami duman kasi champion po baga kita. Kaya pinipirit na ma-maintain ta iyan. But ang magayon po dahil tama man yon, hahanapan ta na nga sa nangayamam ning paagi kong sain and we are receiving that help. Sa satuyang police report, 60 grams ng pinagtutubudang shabu na nagkakantidad 408,000 pesos ang nabakal kan mga operatiba kan Philippine Drug Enforcement Agency Naga sa mga suspect na sinda Domingo Santa Ana, habal-habal driver, residente kan Barangay Peña, Francia. Asin Melson Bumanglag, 50 anyos, residente kan Barangay San Felipe, Syudad ning Naga. Bago nadakop ang mga suspect, nagkaigwa mo na subuot nin ralamagan kan magporbar na magdulag ang mga ini kan marisa na otoridad ang sa ilang katransaksyon. Naging katuwang man kan PDEA Naga ang mga operatiba kang Naga City Police Office Police Station No. 5. Susog ki Police Senior Master Sergeant Toby Bonggon. Patunay sa na ini na padagos may mga personang imbwelto sa illegal na droga na daiman pinagpapabayaan kan mga otoridad na maaresto. Mga 60, more or less mga 60 grams na shabu. Kaya anong implikasyon ka ini? Igwapa, asin padagos pang nagkaigwapang mga individual, personality na involved pa sa illegal drugs. Pero ang karahayan mga ini, sa parte kan sa ito yung mga operatiba, kan PDEA, kan Philippine National Police, asin iba pang mga concerned agencies, dahil nag-uuntok sa pagsusog sa mga ini.
Sa iba pang police report, sa Barangay Peña Francia, syudad ni Naga, arestado ang magtugang na Christian Asinjeric Alegre matapos subot ang ginibong anti-illegal drug buy-bust operation kasubanggi. Aabuton sa 5 gramo nin subot shabuan na recover sa mga sospek na may kabilugan na kantidad na 34,000 pesos. Nasabing police operation ang pinanginutan kan City Police Drug Enforcement Unit. Kaibahan ang Police Station No. 3 as in City Intelligence Unit sa pakikipagkoordinar sa PIDEA. Dahil naman nabiglaan para pahayag kanaga City Police Office matapos maaraman ang mga pangaran kan mga sospek na subot imbuelto sa illegal na droga. Oo, sa record to po baga, pirang kwenman lang yan, nagkapirang apelyido man lang, pero de Los Buenos po, nagkapirang apelyido man lang yan dyan sa Partican Zone 5 Barangay Peña Francia na halos pa ulit-ulit na lang, pirang taon lang nagkaagi, generation. Kan sulma na naman kasubanggi, magtugang na kayo pati magtugang na na-aresto sa pagpabakal ng illegal na droga o ining shabu. Sa iba pang bareta, pinagkondusir na mutya ng presa at 2024 naging matrayumpo. Aramon taman ang kumpletong detalles kayo sa report ni Junior Correspondent Kayla Casulia. Sa pagpapadagos kan Provincial PRISA at 2024, nagpahiling tibay ang 2 kandidata para irepresentar ang sindang eskwelahan sa mutya ng PRISA Kamsur 2024. Sigun kay Dinri Fulgentes, obheto kan aktibidad na ipahiling ang tibay kan NCF as in UNC, bako lang sa sports, kundi pati sa pageantry. So the main objective of Mutya ng PRISA 2024 is to showcase what Naga College Foundation has and also the University of Nueva Cáceres has, not just in sports but also in pageantry, that showcase well-rounded development of the student athletes, particularly physically, mentally, socially, spiritually, and emotionally. Nakuaman ni Lizelle Inigo ang mga minor awards arugan Best in Production Number, Best in Casual Attire, asin iba pa. Sa huri, nakuha kan 2 kandidata na si Ruth Betancourt kan Naga College Foundation, asin Lizelle Inigo kan University of Nueva Cáceres ang kapangganahan, asin sindana ang marepresentar kan Region 5 sa maabot na Regional PRISA 2024. Maugmaman sina Ruth, Bernadette asin Lizelle sa indang kapangganahan. Dakula aman ang pasasalamat ninda sa indang mga taga-suporta, lalo na sa NCF asin UNC community. I'm actually happy that I am able to win as a Miss PRISA 2024 that would represent Kamsur. And sobrang nakakabila kasi I didn't expect na I will gonna win then the crown for Miss PRISA. Of course, I'm very happy and very thankful sa God and sa lahat ng sumuporta sa akin for this competition, sa Greyhounds community of course. And very, very thankful ako. I'm very happy, especially now that me and Ruth, parehas kami represent ng Kamsur for the regionals ng Mutya ng PRISA. Abangan sinda sa Regional PRISA at 2024 nagaganapon sa Sorsogon City asin sindaan marepresentar kan Region 5 para sa Mutya ng PRISA Regionals. Para sa One Media, TV48 Naga, Kayla Casulia, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakala kan mas pinakasog na puwersa kan One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samayang official YouTube channel, One Media TV48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV48 Naga Newsbreak. Dako sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.